Rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-na, dakemna da·alde na·simangna dakmantani video-ko ra·batenga. Uni gimin jerangan chel·achini re·bana gita am·engachim aro angna contact ka·emna donachim, na·simang re·bana gita man·gen, anga na·simangko ia dokanona rimbaigen. Una agreba jerangan na·simang location-ko ma·sigijagiparangde call ka·ebo. Dikimna nangarek nangjrek call ka·panabene. Uni gimin man·genchimode na·simang angna WhatsApp-o chat ka·atebo, anga na·simangna reply ka·chakaia. Uni gimin jajrengna gita nangjoa. Dikimna da·alde anga kom damni dakmantarangko mesokatgen, bang·batan mijarangoba damrangko aganjani gimin inenga. Uni gimin da·alde anga na·simangna damrangko aganatgen. Uni gimin bang·gijarangsa mesokaigen, maina bang·ako mesokode somoi bilongen cha·a. Uni gimin na·simang angni channel-ko subscribe ka·bo, like ka·na gita gualnabe aro notification-koba na·simang sikdepe donbomo, changgipino nambata video-ko man·na gita. Dikimna da·o an·ching jolo dakmantani damrangko an·ching niangskana, una agreba kom damnirangkosa niangaigen da·alde. Ripengrang, ia nibo da·alde na·simangna pulrangko mesokatenga, name mesokatbomo. Iako anga iade three piece ong·a. Ia nibo gisim colour-ko mesokatchenga da·alde. Uni gimin waljokne, walosa anga video-ko tarienga, somoirang manderang bang·aini gimin. Ia pulrangko name mesokatbo ka·sinne. Mo, iani damde baitachim? 1700 ne. Na·simang jerangan angni video-ko nienga, uani krisa damkode aganengane. 1700, indiba na·song agital mande angni YouTube channel-ni gita re·bajagenchimode dam rakaigen. Uni gimin angni channel-ni gita ong·ani giminsa iko 1700. Aro na·simang bang·batan re·bana sikgiparangde re·babo. Unode inabateba haita komie man·angnaba donga. Una agreba da·alde gisimko mesokatchengamo, gisim rarako. Iaba three piece, iaba set-sa, iakoba gisimkoba mesokatamo, iani damko. Iaba apsan. Apsan ne. Iaba gisim, name pulrangko mesokatna. Iamo, uni gimin nibo. Haita walani gimin name rongtaljanaba dongane, da·alde anga gisim rarako skang mesokatjok. Da·o ia yellow colour-ko mesokatskanajok. Iade 27-nane, angni video-nasa bia komie aganenga malikdene. Iaba one set, 27-na. 2700. Aro na·simang re·bagenchimode komigen bide, angni channel-ko aganbo, unbaksanaba video-ko mesokbo. Ne, 2700. Three piece. Pinggittam man·aro set donga. Cholaba man·gen, unbaksanaba chuni nakgipako man·aro. 2700. Unbaksanaba iakoba mesokatgen. Pulko iabani apsan 2700, iaba chuni gimikan donga. Iako ta·rake mesokatai nokne, ia nibo pulko. Ja·chukko mitamde nina skana, ia ja·chukko nibomo. Ia. 2700-ba mo. Unbaksanaba maiko mesokgenmo, bang·a indiba. Ia? Baita? 1600-na, ayo, namamo three piece, 1600 pinggittam donga. Namjok 1600-nide, anga name badalatchangna. Re·bana am·enggipa contact ka·giparang, na·simang angna jensalo re·bagen contact ka·atebo, anga nikja ong·ode rimbaigen angni channel-ni through ne. Nibo, pulrangko name mesokatbo, ia ja·chukkoba man·genchimode alamala mesokatbomo. De. Ia. Hajalsa baita aganachim? 1600. Iako mesokatna? 1400. Three piece, iabani ne, kinggittam donga. Ia nibo, kinggittam donga, iarangkode mesokatjanaha, iakode, ino kinggni. Unbaksanaba ia 1400-san damde. Uni gimin ra·na sikgiparangde nibo. Pulkoba name mesokatbo. Name ka·sine mesokatengamo, ia nibo, chel·aoniba mesokatbo. 1400 mangmang. Una agreba mesokatkugen, na·simangna. Ripengrang, iaba nibo, iaba set-sa, ia name mesokatbo pulko. Iade Mizo ba·ra ong·a, 1000 mangmang. Inabate kom damniba donga. Na·simang ra·na sikgenchimode, indiba anga Mizo ba·rako mesokatenga. Ia nibo ia kingsa donga, kinggni man·a. Iade 1000 mangmang. Ne, 1000 dam, unbaksanaba ia colour-ko mikchanaba donga, ikoba name mesokatchangna. Ia design dingtangmo. Iaba uan apsan dam. Nibo ba·rade namaia. 1300 mamang ne dam. Iabani colour-ko mesokatenok. Iade colour-de uan maina agangen pink colour daka. Purple. Oh, purple colour, purple. Ia Mizo ba·rarangna ide damde 1000 mamang. Na·simang ra·na sikgipade ra·na gita man·gen. Ia ripengrang dam baita gita nika na·simang iani damko. Bang·an kangal cholgrirangde damnikode gana gita man·ja. Indiba kom dam. 270. Ne, ripengrang 270 mangmang iani dam. Ian dakgipa, mai dakgipa colour-ko ra·naka, 270-ni damba donga dakmanda. Kangal cholgride baniko 4000, 5000, 10000 dakgiparangko baniko gangen. Unbaksanaba aro iakoba mesokatna iaba uan apsan dam. Mo. Aita pangpilnaba donga, indiba na·simang ma·siskaibojok ne, unigimin anga tarak tarak mesokatenga, iaba uan 270. Baniko man·gen mo, indake 270 ba·ra, dakmandako. Aro iana ia kogiparang dingtang dingtang design donga, na·simang re·baemingna ra·na gita man·gen. Unbaksanaba ia 500-ni, 500 damrangniba donga, gimik dakgipa damninko man·gen. Pulrang dingtang dingtang man·gen. Indiba na·simangna anga iano 500 damni donga inesa uiatenga ne, ripengrang. 500 damni donga inesa uiatenga. Aro unbaksanaba ia plain ba·ra 80 damni. Ia plain ba·ra kingsarang anga bokote mesokatchangna. Bang·batan plain ba·rakode mikboka ne. Mainanoba 80 damo plain ba·ra bano man·gen mo. 80 damode aita, saniba saniba maibarangde dam rakanirangko ganenggen, indakgipa plain ba·rakon. Ia baita 80 mangmangsan. 80 mangmang ne ia plain ba·ra. Aro ia chi donga 50 dakgipa. Ia 50 plain ba·ra. Ibo, da·alde 50 damoni mesokatchangjok. Aiao, ga·suahade mo 50 damnin dakmanda. Nige plain ba·ra gane rona sikgiparangde ganaibojok. Ia nibo mo. 50 mangmang ne. Ripengrang nibo ia Mizo ba·ra bandil. Iaba Mizo ba·ra 400 mangmang. Mesokatjoha mo. Ia piece kingprako 400 mangmang ne Mizo ba·ra. Unbaksanaba na·simangna mesokatna skenga ia dakmanda. Baita damchim ira? 550. 550-nikoba bang·e man·gen. Na·simang da·o ia, inda niamnasa mesokatenga ne pulrang silsilgiparangko na·simangna mesokatnade, ota bilbilnade bilongen kosto ong·a, mainanoba ota bilbilode japgipana bilongen man·dika ne. Unigimin na·simangna ia range-o donga, ia damo donga inesa na·simangna uiatenga. Iade 500, 50. Na·simangna mesokatjok 80-oni, 50-oni, gimikkon mesokatamo 2000, 700-rangona king mesokatjok. Una bateba damo donga, indiba uarangko mesokenchimode na·simangna bilongen video ro·skainok ne. Unigimin jerangan angni channel-ko subscribe ka·kuja ka·bojok mo. Ka·emna donbo angaba gisikrang kusi ong·paro na·simang subscribe-rang ka·e donode, like-rang ka·ode. Unigimin changgipino anga dakmandani video-rangko ra·bae dongaigen. Na·simang angni channel-ko, notification-ko sikdepe donaibo, anga ka·sine ka·sine na·simangna video-rangko update ka·rorogen ne. Unigimin na·simang jajrengnabe. Iara Mizo ba·ra mo. Ma dakmanda. 250 iara Mizo ma? Ia 250-na nibo ne. Anga ultangnaba donga, maiba keda daknaba donga mo, indiba na·simang ma·sichakaibojok. 250 mangmangna, Mizo ba·ra gana sikgiparangde. Iako plain dake an·ching ganarangoba gana gita man·aino mo 250-rango silaiaba. Me·chikrangnade, indiba me·asarangnasa anga video-rangko ra·bana gita man·kuja, indiba me·asarang agangenchimode me·asarangnaba anga jutarangni aro angni ripeng skarang donga mo juta dokan watgiparang. Manipuri. Baita ira? 150-na Manipuri ne mesokatengasa. Ina bate namnamarang donga, indiba mesokatenga aro. 250, Manipuri-na ia. 150, oh, 150-na, 550 mangmangsa ba gana sikenchimode plain ba·rake gana gita man·gen, 150-san. Bang·e ra·angemna, ha·sikagiparangba palna gita man·gen, man·aigen baita nanga. Location-kode anga na·simangna ua video gitcham tarigiparang donga, ba dakmandani uno na·simang niaibo location-ko, aro anga malikni phone number-koba on·atenga. Bino contact ka·emna sikatna gita man·aigen. Bang·arangan order ka·engana. Order ka·genchimoba man·dika mo. Unigimin an·tangtang re·baode nambata. Na·simang re·baode nambatgipa ong·gen. Unagreba gamcha ingiparang donga nike, an·ching awarango re·bagipa gangipa gimikan donga mo. Na·simang ra·na sikgiparangde ra·na gita man·gen. Angni ki·sarangchi iarang dakmandarang bang·a ia mesokatchangna mo. De mesokatbo, ua dakmandarang bang·enga mo ino. Nibo ripengrang anga mesokatenga da·ode ia. Nibo ia dakpile dakmandarang bang·a. Glass-rangoba donga. Bang·a, indimangba na·simangna Anga kan·dikdik video tariatengasan ong·aia. Degimna iarangsan video-de, una agreba anga na·simangna dakmandarangko mesokatgenchimode somai ro·genni gimin kan·dikesan ra·baia. Anga baita damoni baita damona donga ukosa mesokataia. Na·simang ianona re·babo dokanona, re·baemingna baita dakgipako na·simangna nanga, na·simang an·tangtangni basee ra·angbo. Una agreba plain ba·rarang donga, damnirang donga, na·simangni ska gita na·simang re·baemingna, baseemingna ra·angbone, na·simangko draja, indiba na·simang changsade ia dokanona re·babo. Na·simang ra·jagenchimoba ia dokanko nina gita i·babomo. Unode na·simang ra·na sikode ra·angbo, ra·na sikjaoba na·simangni skasa, na·simang an·tangtangni ska gita ra·angna gita man·genmo. Unigimin video-rangde iarangsan, nisoenggipa na·simang sakantikon mitela, unigimin angni channel-koba subscribe ka·atbo, aro notification-rangko sikdepe donbo jedakode, changgipino anga dakmandani video-rangko ra·bataio na·simang video niksona man·a gita. De, sakantikon mitela, video-kode inon dontongainok.